Aca agenda kwikorera rero akazi nyakazi. Niwe yashinze, ntavuga ngo muri yaride ntukimupfunga, kandi nta myaka 2 irahera avuye muri ako kazi. Hariho umumenyeshamakuru yamushingiye intahe, yasanze bariko bamugurira umwimbu wiwe 350,000,000. Murumva mu mezi 3 cari co kuronka imiliyoni amajana. Je mpora mbaza nti: mbeje uwompa igiturire yompa ngahe? Kuko ayo umpaye yobaje gucafuza amahera yanje je nirondereye mu mwimbu wanje. Nk'ubu ndiko ndiyororera udukwavu, mubona ejo nkaba mu milliardaire, muze muvuge ngo yayakuye hehe? Ngo muje kuraba iyororero ryanje ry'inka. Umunsi nahejeje ikiringo canje, je ndafise iyo nzoca, kandi nzoca nitwa PDG. Sinzoba nkiri P gusa, hazoca hajako n'akandi PDG. Urumva niho nzoba nkomeye, PDG. Uwushaka yuko ubuzima butazimba naze ndamwereka akabanga. Je naravye. Ndongozi mu nzego zitandukanye z'igihugu, cyane cyane mbere kuri mwebwe ndongozi turi kumwe, mpereye kuri wewe nyakubahwa wahoze urongoye igihugu cy'u Burundi Sylvestre Ntibantunganya, mwebwe batandukanye babahoze barongoye igihugu cyacu, umutambukanyi wanje na Burundi, abanyakubahwa abashikiranganji muri ngaha, cyane cyane umushikiranganji araba iby'abakozi n'akazi, nyakubahwa umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD, na nyakubahwa muserukira abakozi n'abakoresha, mwese bakozi muri ngaha namwe bakoresha, na mwebwe urwaruka mwese muri ngaha, tugira amahoro, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Uyu munsi ni umunsi uhimbaye cyane, ndi n'akanyamuneza ko kubana namwe bakozi bakoresha bene gihugu bo ngaha muri iki gisagara cya Bujumbura. Akanyamuneza cyane cyane ko uru rubanza turukoreye muri iyi nyubakwa nziza cyane iteye igomwe. Twifuje yuko uyu munsi tuwuhimbariza ngaha iki kibuga cy'umupira kugira ngo tubabwire ko turi ku kivi. Ngo igiti ukimenyera ku camwa cama, n'umukozi umumenyera ku mwimbu. None ngaha kubona yuko icamwa kigira cere, aho bukera turatangura kucamura. Aricyo gituma nshimira mwese abarundi mwitanze mutiziganya kugira ngo iki gikorwa kiranguke. Mwene uyu munsi ni uwo kuraba umwimbu, si umunsi yego widodomba uti byarananiye, mugabo ntuza kwidodombera uwundi ngo niwe yaninoneye. Uravuga uti je narananiwe. Rero nivyo kera iyo duhuye kuri uyu munsi ndazi yuko baza baraganya bati mbega uno munsi bigenda gute? Mugabo uko buca niko abarundi bategera yuko leta atari umukoresha, leta n'umuhuzabikorwa yorohereza ibikorwa by'abakozi. Ariko ndiyumvira ubuserukira abakozi igihe ariko aravuga. Ati ibiganiro hagati y'abakozi n'abakoresha. Nca nibaza nti none ko mu gihugu abo leta ikoresha bose bakorera mu maserivisi, none umukoresha ninde muri rya serivisi yawe? Umwe wese nabaza ikibazo: umukoresha ninde? Niba waba uri muri service de ressources humaines, umukoresha ninde? Kugira ngo dutangure ibiganiro vyihute, ni chef de service niwe mukoresha. Umukoresha wa chef de service ninde? Nagira ndababwire yuko abantu bakorera muri leta bose n'abasuku. Uwuze yuko azotunga atungishijwe n'amahera ava muri leta nasubiza amahero mu bwubatsi. Uwuzi yuko azotunga akoresheje umushahara ahawe na leta nasubize amero mu bwubati, ntazopfa atunze. Twebwe turiho kugira ngo dufashe abenegihugu. Nico gituma muvyita fonction publique, service publique. Tubitahure, kuko ivyo tutabitahura ntidutahura n'ico tujejwe gukora. Mu bisanzwe uno munsi nabonye hadefiye abaseriviteri gusa, sinabonye abakozi, nabonye abaseriviteri. Twari kuza tunezerwa twese abaseriviteri turiko turaba abakozi, turaba ico twabamariye banezerewe. Batagize umwimbu mumenye ko ataco tuba twakoze. Ikigega ca leta kiri gusa, muze mwese muvuga muti ntaco twahaye amaboko, kubera kugira ngo ikigega ca leta kiboneke kiva mu makori n'amatagisi y'abikorera ivyabo. None tutaborohereje nitwe duca tutaba kwidoga. Koresha nico gituma uyu munsi ni ibikorwa vyivugira. Ijambo nararishikirije ejo, ivyifuzo, ivyo tunegura twarabishikirije. Nagomba ndababwire yuko igihe userukira abakozi ajeje kuvuga, iyaba kuri stade Ingoma igitega ku munsi wa gatanu w'indwi iheze, iri jambo yavuze ry'ubukene ntaryo yari kuvuga, ivyo by'ubuzima buzivye ntavyo yari kuvuga, iyaba kuri stade Ingoma ku wa gatanu w'indwi iheze. Niho twabonye ko Burundi bugeze ku ntambwe ikomeye. Ntushobora kuba uri umuseriviteri hanyuma ushake ko ugira ubuzima bworoshe. Emera garama wonkwe, uba umuseriviteri kuko waravyemeye. Utavyemeye ngo je kukwereka hari amahera twaraye tuhabonye, urwaruka rwaraye rutweretse hari ubutunzi, rwaratweretse. Mu 2020 hariho ururirimbo rwitwa "Ubushomeri, ubushomeri". Turicara n'urwaruka tuti iryo jambo risigura iki? Ubushomeri bisigura kubura ico ukora. Uwo muntu yabuze ico akora ninde ngo aze ndakimwereke? Nuko ubuye mw'ibarabara n'igikorwa, kuko acaronka umwavu aca ashora. None umwavu ntiturirwa turawugura, none uva hehe? Nta muntu ashobora kubura igikorwa. Abanyeshuri ba kaminuza baratweretse akarorero, aho igihe atari ko ariga aca aja gukubura. Amahera barafise ubu ku mufuko, barafise, bakubura kandi biga muri kaminuza, kandi nibo bamenya cane ga. None rero nagira mpamagare abantu bane b'abakoordinatere ba PAEEJ baza. Simvuga tutari kumwe, kuko ubu ni ukuvugisha ivyabona, ni ukuvugisha ivyabona kabisa. Uko ari bane baza. Aha novuga ngo bashinga intahe, mwese mwoca mutangara, mwoca mumenya ko ubu abakozi babonetse muri iki gihugu c'u Burundi, mwoca mubimenya. Uwo mugambi PAEEJ ugitangura, twese twari mu kajembegete, ntawabona iyaja n'iyava. Turumvikana n'ugwaruka icokogwa, hanyuma dushinga uwo mugambi. Aha ndiko ndabivuga kuko iyo ubushikiranganji bwose bwakora nk'uko abakora mu mugambi PAEEJ, igihugu c'Uburundi nta numwe baba hatafise umuriyoni. Iyo ubushikiranganji bwose bukoresha abenegihugu mu gisata cabo nk'uko abakoresheje ugwaruka mu gisata cabo, nta Murundi n'umwe aba adatunze umuriyoni ku mufuko, kuko ugwaruka rwadushingiye intahe. Baratubwira, hariho uwashinze intavuga ati: "Je mu 2020 sinarinzi no umuriyoni ingene witwa n'ingene bawukorako." Ati: "None ubu mparura imiliyoni amajana mu myaka itarenga 4." Muravye umutahe bakoresheje muri PAEEJ, ukaraba umutahe ubushikiranganji bufise ubwo ari bwo bwose bowukoresha, nimwiyumvire iyo woshika aho mu myaka 4 ubu twataguye kubona urwaruka rw'abamiliyarderi adatinya kuvuga ati: "Jewe umuriyaridi ubu ntukifata iyo muhaba." Kandi twebwe abatama dufise imyaka irenga 55, ndababwiye dutegere ibihe tugezemwo. Nimwiyumvire umuntu kuja kuri stade akavuga ati: "Jewe uno munsi umuriyaridi je ntiwomfunga, notsitara ku bintu bingana n'umuriyaridi, je sinopfungwa nca ndiha." Mwiyumvire kubera abande ngaba aba rero nibo bakoresha rero bukuri. Mubahe amashi. Mbero turahana amahani, tugira umuhigo. Bahereye kubanza kwigisha urwaruka ingene bitunganiriza umugambi wunguka. Bigishije urwaruka 44,929. Twobaza ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi, bumaze kwigisha abarimyi bangahe? Bumaze kwigisha abarimyi bangahe? Muga murumva aba mu myaka iyi ni 3, mu bisanzwe 3, bigishije urwaruka 44,929 kugira rumenye kwitunganiriza imigambi yabo. Baca barakora imigambi, none ubu barateye imbere. Muri urwo rwaruka bigishije, bashoboye gufasha imigambi 3899, barayirosa uburyo. Iyo migambi yose ubu igeze ku ntambwe ishimishije, yaramaze gutera imbere. Urwo rwaruka rwagize imigambi, ubu narwo rwaciye ruha akazi urundi rwaruka, ku buryo uretse ubuzi bwatanzwe n'iyo migambi y'urwaruka, barashoboye gukora gushikaho hatangwa ubuzi 16,846. Abantu bari bashomereye, mwumve, muri iyi myaka 4 gusa, 16,846 bashoboye kuronka akazi kubera umugambi PAEEJ. Mwumva mu myaka 10 bizaba bimeze gute? Akariho karavugwa. Umuntu wese abonekera ku camwa yama, niho umwemera. Aha rero ntitwavuze abandi baciye bajana kumenyereza gukora, kuko hariho, erega Imana yatanze impano nyinshi. Hariho umuntu ashoboye kwitunganiriza imigambi akayikora, hariho uwundi yama agendera ku bandi bamuha akazi. Abo rero barashoboye nabo nyene gushobora kwimenyereza kugira baze baronke akazi, kandi muri bo benshi bararose ubushobozi bwo gukora, baca bararonka akazi. Turiho turihweza rero ibikorwa vyakozwe n'umugambi PAEEJ, nta muntu yohiga imanga. Turiko turashimira izi ndongozi za PAEEJ, nta n'umwe yohiga imanga. Uyu mubona, uyu muhizi yitwa Dr Desire Manirakiza. C'est la fierté du Burundi. Nguyu rero uwo tuvuga tuti afise impamyabushobozi, ntafise ingaragazabumenyi, arashoboye, arazi kwiha igikorwa. Impamyabushobozi n'ingaragazabumenyi ntibisa. Urashobora kuba uri dogiteri ufise ingaragazabumenyi gusa, utagira impamyabushobozi. Ubu rero tangura muze muraraba umwe wese ko diplôme yiwe ari impamyabushobozi, ingaragazabumenyi kwaheri ni igipapuro gisa, bisa no kugira inoti utigeze wimbura, iba ari igikaratasi. None baguhaye diplôme y'umudogiteri mu mutwe atakiriyo, si igipapuro gusa? Nagira ndababwire mwe muri ngaha nuno munsi, genda ufate diplôme yawe uyite mw'ibarabara, urabe ko bataza kurondera bati wataye diplôme. Muguti inoti urabe kuyibona. Diplôme ntibashobora kuyiba kuko ntakimaze, uwo mutwe niwo ukimaze. Batwaye diplôme, ntiba batwaye umutwe wawe. Muga abandi bagenda berekana diplôme, bijya biba vyerekana ko umutwe atakiriyo. Genda uyite mw'ibarabara urabe ko batakurondera. Mugabo genda uti inoti mw'ibarabara urabe ingene bigenda. Uwa kabiri ni umupfasoni yitwa Nsabimana Clarisse, niwe ajejwe ibigega, niwe ajejwe ibigega muri iki kigo, muri uwo mugambi wa PAEEJ. Baraje abantu b'abahinga bazi babunonosoye mu gukurikirana ikoreshwa ry'amahera, baradushingiye intahe, baratubwira bati n'akanenge ko bakarimwo, si akanenge ka kandi ko kuvuga, n'akantu usanga umuntu yihenze kugira wihenda virgule. Umunyabigega yarakoze. Nimwiyumvire umuntu yashoboye gutunganya ikigega ca PAEEJ kirimwo amamiliyaridi n'amamiliyaridi, ntibigire bavuga bati yaratwaye n'ifaranga rimwe iri. Mugabo aha ntihabuze abo biyita abakozi ba leta, ata kindi babona atari ukugavura gusa. Nza kurya kwangahe? Uwa gatatu n'uyu mugabo mubona w'umuhizi, nawe yitwa Dr Hassan Kibeya. Ni umukozi. Ewe, iyo misozi arayirimagura, ariko agenda kuraba urwo rwaruka yuko ruriko rurakora imigambi neza, akarufasha, akagwereka neza ingene bahinyanyura imigambi hanyuma bakunguka. Ese tuba twari dufise indongozi nk'izi nk'ijana, mu myaka itarenga 5 Burundi bwoba bwamaze kuba igihugu cateye imbere. Uwa kane n'uwo mupfasoni niyo ngabo Arida, niwe ajejwe inyigisho. Rero ba bandi twavuga bigisha, niwe ajejwe kwigisha, akabigisha kugira bagire ubushobozi kandi baramenye. Nimwiyumvire ivyo bihumbi navuze gantuze weya, bose yabahaye ubushobozi gushobora mu muhamashi. Kubera abo mu rwaruka ubu hari umwizero. Urwaruka rurakubwira ruti naho ntarashikirwa, ndazi ko nzoshikirwa. Nico gituma umugambi twaciye tugira ko ari umugambi w'umugani udahera, umugani udahera. Nico umugani udahera ni umuzinga w'inzuki. Akayuki kamwe gasohoka kagiye kudaha ubuki, akazanye kinjira, akandi gasohoka, akandi kinjira. Murigira mubona inzuki zihera. N'abajene dukeneye yuko bazoza bararonka, umwe aronka agenda yokorera uwundi, agarukana muri PAEEJ, PAEEJ uwundi, gushika hatagwaruka na rumwe ruzoba rukivuga ikintu citwa ubushomeri ngaha mu Burundi. N'uwuzovuka nanezerewe cyane sanze aha mu gisagara, ugasanga urwaruka rwaho rwarijukiye ibikorwa, rurakora, birahimbaye cyane. Hariho urwaruka rwashinze intahe ngaha mu gisagara. Kare bari mu mwiheburo, none ubu bari mu mwizero kubera uwo mugambi PAEEJ. None rero uko bose bari. Umwe umwe twamuteguriye agashiruka bute k'5 miliyoni. Nabo bagende, abo rero nibavuga ati kwikura kuya, kwikura kuya. Ikindi mvuye ngaha ndabemereye, ngiye gukora mfume nterereza kugira ngo PAEEJ uko ari bane bose baronke imodoka y'akazi. Umwe umwe wese nzoterereza, kandi ndazi nzoyaronka. Kandi ico ndabemereye, umunsi muzokukuruka, erega namwe muzokukuruka, umunsi muzokukuruka iyo modoka muzogenda muyijanye. Gutyo niho muca munayibungabunga neza, muzi ko ari rwanyu. Emwe, mvuma nterereza, sinzobura abanterera camionnette double cabine zine. Hageze ko mukukuruka muzogera muzijanye, kuko aha namwe nababwiye ko ari ukwigisha abari inyuma yanyu, ko namwe muzozeheka musigire urwaruka. Hageze ko mukukuruka mugenda mubise urundi rwaruka mwagwigishije rukora, nabwo rukukuruka rubise abandi, rubise abandi, gushikaho tuzosaga mu gihugu cy'u Burundi ata muntu n'umwe ayaga ubukene. Nibara kuyaga ubukene nibara. None rero reka ndabashikirize ako gashiruka bute. Ntabafushe. Ntabafushe ngo bavuge bati naje nari nakoze ibiruta ibyo Desire yakoze, none ntunyibutse. Nimurabiraho rero. Nari mvuze nti nimurabiraho, muce mugenda umwe wese yumviriye ati nanje mu mwaka uza ntegerezwa nanje kuhabwa iteka nk'iryo. Cyane cyane ndabivuge muri mu ndongozi, indongozi hamwe uvuga uti koko urya n'indongozi yarakoze, abenegihugu barashima. Nagomba mu kurangiza iri jambo ngira icyo mvuze ku majambo yashikirijwe, kugira ngo tugende kwisuganya mu mwaka uza ntaze habe hameze nk'uyu mwaka. Ni ukuguma tuza turatera intambwe. Mwavuze ibibazo biteba kwishugwa. Nabonye ibibazo iminsi yose abakozi bariko baravuga, iminsi yose baraba leta. Nagira ndabasubire mwicaro ico leta. Leta aba bose bari muri iyi stade n'abari inyuma mu ntara zose nibo bagize leta. None abo abenegihugu bo mu Burundi bose batumye kubaha inyishu ni bande? Nabo bose bahembwa n'ikigega ca leta. None uwo mukozi wa leta ariko arondera inyishu ahandi aho kwirondera kuri we nyene nuwahe? Biteba kubera iki, ko ari we nyene nyishu? Biteba kubera iki? Tuzogira débat, mumbwire igituma biteba, kuko urumva ko ari leta, nawe ukora muri leta, niwe ujejwe kuvyishura. Narababwiye yuko je ndi umukozi wa leta, ministre n'umukozi wa leta, umwarimu n'umukozi wa leta, muganga n'umukozi wa leta. None umukoresha wacu ninde, ko na jewe ndondera leta iba umukoresha wanje, tugirane ibiganiro? Birashoboka? Canke twebwe turi imbere y'abandi muri ayo maserivisi, ni twebwe nyene duca rutagije, turaba tubazane aho twabajije twebwe nyene? Abakozi mwese nimugende mwicare hamwe, mumpe inyishu kuri ivyo bibazo vyanyu nyene. None nimwaba muri abagaga, genda mwicare hamwe, mutange inyishu ku bibazo vyanyu nyene, hanyuma muce muza mumpa raporo muti inyishu twarayitoye. Mugabo nagira ndabwira ikindi: ibibazo bikunda kubazwa ngaha, ndabizi, ni ibibazo bisaba amahera. Mwondangira mu kigega hariyo amahera ngahe, ngo tumenye ayo tubaha? Kuko nayo nyene ni mwebwe nyene muyazana, nimwe muyabungabunga. Bamuza rero mwambwiye muti mu kigega twasanze hariyo amahera angana uku, none tubiravye neza duhe ko aya kuko ni mwebwe mujejwe ico kigega nyene. Uwo babaza ati wewe nk'ubu umwaka uheze ukora, woshobora kunyereka amahera winjije mu kigega, kugira ngo uce usaba kuri ayo mahera nyene, uce usaba kuri ayo mahera. Kandi n'abakora mu mashyirahamwe yigenga, abikorera ivyabo, nabo nyene muriko mubaka imishahara, banza muraba amahera mwinjije muri iryo shyirahamwe, muvuge muti kameme twarazanye, duheko, kuko mwarateranije umutahe. Wewe niwe wazanye ubwenge n'inguvu zo gukora, nawe azana amahera n'umugambi, uca uvuga uti twarimbuye shefu, none rero twivuna umusasi. Ivyo nitubitegere, kandi tubitegere uko nyene. Iryo jambo sinzasubire kumva ngo inyishu ziteba kandi ari abakozi ba leta babajije abakozi ba leta nyene. Nimwiyishure. None bisaba yuko ugenda ku birometero 5 kugira utange inyishu y'ikibazo cawe? Biteba kubera iki? Ico kibazo sinzasubire kucumva ku mukozi wa leta, nze ndacumve ku bakora mu mashirahamwe yigenga. Ahandi ho nimwe muzotanga inyishu y'ibibazo. Hariho abandi nabo bicara ntibakore na kimwe, ngo sindaronka intumbero. Nibwirizwa shingiro ntiriguha intumbero, amategeko y'igihugu ntaguha intumbero, muga akavuga ngo ndindiriye intumbero, yiyicariye ngaho. Ivyo rero tubisezerere. Bavuze ivyo gutanga akazi bakurikije nkunzi, nawe uyo nyene ni ka gakoko kari mu mitwe yacu yuko tuzotungishwa na leta. Ugaca uvuga reka nzane umwana wanje, ka mwana wa mama ntazopfa atunze. Niba ushaka umwana wawe atunga cyangwa muvyarawe, muhe igikorwa akora, igikorwa akora. Urwaruka rwaraye rubinyeretse, byari bihimbaye. Abantu mukuze bamuza kuraba Burundi bw'ejo, turafise itunga rikomeye. Bo barazi ahari amahera. Jewe ndazi uwahevye akazi muri urwo rwaruka yahembwe 1.5 miliyoni, aragaheba, aca agenda kwikorera rero akazi nyakazi. Niwe yashinze ntavuga ngo muri yaridi ntukimupfunga, kandi nta myaka 2 irahera avuye muri ako kazi. Hariho umumenyeshamakuru yamushingiye intahe, yasanze bariko bamugurira umwimbu wiwe 350 miliyoni. Murumva mu mezi 3 icari co kuronka 350 miliyoni. Aha hariho abakozi ba leta bazorinda bapfa badakoze no ku 100 miliyoni. Mugabo mu mezi 3 350 miliyoni. None twumvikane, jewe nirimiye ibiraya vyanje, nirimiye ibiraya vyanje ku hegitari 10, mwibaza ko ndonka ngahe? Mwibaza ko ndonka? None ibiraya si amezi 3 ntuba usoromye? Abo rero bavuga ngo batanga akazi kwa mwana wa mama ni bigugu, ndabibabwiye. Abo batanga ubuzi barenganije ni bigugu, kuko urya ntaco azopfa rose, ahubwo uri kumwigisha nabi. Noneho ndabahanure. Hakazi umuntu agashoboye. Reka kwirirwa uravuga ngo kamwana wa mama, hakazi uwugashoboye. Uzoza azaza aranyandikira kuri WhatsApp nibariza uwamurenganije. Nze ndiba igituma yamurenganije. Ibintu bitera indyane mu gihugu ni ibintu by'akamwana wa mama na karenganyo, ni biturire. Ivyo dukwiye kubisezerera ngaha muri iki gihugu cacu. Hari urumva erega igipfu ntigipfundikira ikindi. Wewe yara mu mutwe yarabaye nabi, azi yuko ariko bimeze. Duhindure ingendo, tuve kuri aka mwana wa mama. Yavuze ikindi ngo yuko hariho abatunzi bidasiguritse. Mwana wa mama userukira abakozi, mu mwaka uheze urazi ikintu twagiye twumvikanye. Twavuze yuko nasavye yuko amasendika abakozi bose bafasha bakarereka umuntu akorakora mu kigega ca leta. Bajya muvuga yuko batunze bidasiguritse, uzosanga ari ya masoko ikintu cagugwa 10 miliyoni baca bagigurisha 50 miliyoni. Ntibabigira ariho muri ko mutabivuga muti nyabuna bagurishije ikintu 50 miliyoni cari kugugwa 10 miliyoni. None ntiwumva izo 40 ko atunze kandi atasiguro bihari? Erega ubu ndabaze kubibona, hariho n'abiyita abagwizatunga ataribo, bagenda bakaja inama n'umukozi wa leta bati twibe leta gute, bavuga bati hajya tuhakura 3 miliyaridi, bagaca bumvikana ingene bayiba ngo reka tugire isoko uku. Hariho amasoko nama ndiko ndabona nk'umuntu yagira agura amavuatire 50 anganya igiciro n'amakamyonete double cabine 42, nk'uwo muntu ntiyagira yibe. Magana babisubije inyuma kubera iki? Narabimenye. Abakozi za muravuga ahantu mubona kugira abo bantu natunge yabize icuya. Je mpora mbaza nti mbeje uwompa igiturire yompa ngahe? Kuko ayo umpaye yobaje gucafuza amahera yanje je nirondereye mu mwimbu wanje. Nk'ubu ndiko ndiyororera udukwavu, mubona ejo nkaba mu miliyardere, muze muvuge ngo yayakuye hehe? Ngo muje kuraba iyororero ryanje ry'inkwavu, ngo muje kuraba je ivyo nkora. Ejo mubonye ndi mu miliyardere ntimuze muvuge mbe uhoho chiffre d'affaires burya sindayifise. Muraza murabe imigambi yanje, niho muzoca mubona ingene abantu batunga. Itunga ntiriri mu gukorera leta. Je nama mvuga umunsi napasuye ngaha, umunsi nahejeje ikiringo canje, je ndafise iyo nzoca, kandi nzoca nitwa PDG. Sinzoba nkiri P gusa, hazoca hajako n'akandi PDG. Urumva niho nzoba nkomeye, PDG. Ubu ndi P gusa, PR, ubu ndi PR. None nk'ubu hariho abantu bazopasura bashika bapfa gusa, natwe tuvuga tuti duheze ikiringo n'ingoga, turafise iyo tuja, turafise iyo tuja. Iyo uja utegereza kuharema hakiri kare, inkono uzokwitwaza mu busaza uyica ukibasha. Je ndiko nibungabungira urwaruka ruze rumbungabunge. Rwaruka muri ngaha, murabona sindabariye imvanda, namwe ntimuze munge imvi. Ndiko ndondera ingene naje muzombungabunga. None ko nzosaza imbere yanyu namwe muritera mu karisama. Aha hariho abantu nk'ubu uzoza wumva arabatama akavuga ngo urazi ngo kera nkiritera nkarisama, ataryo yigeze atera, atariryo yigeze asama, ngo nkiritera nkarisama. Utakuza kurusha inka. Dutangure gukora. Narakunze hariho umutamu umwe w'umukukuruke hariya muri komine Songa. Iyo nshitse kuri stade baje dutera inkuruga. Komine Songa, uwo mutama n'umukukuruke w'umu engineer electromécanicien yakukurutse ava muri Regideso. Umuravye ivyo afise ubu ntavyo yari yarigeze aronka akora muri Regideso. Aranezerewe, afise imirima avomera 8 hegitare zivomerwa muci, usanga ari mu mvura iwe, afise inka, yibereyeho neza. Uwo rero niwe mutama ariko asaza neza. Eshe abakukuruke batokukuruka bagiye gusega ngo nkora mu ntoki, bakukuruka bafise iyo baje. Hari wundi mukukuruke nagiye nawe acambwira ngo he ntuze ngo imodoka yananiye kugura nkikora muri leta, ngo none ndayiguze nshaje. Yayiguze apasuye. Jewe niyamira mu bene gihugu bashingira intahe. Nasanze bwa bundi mu basoda n'abapolisi nico gituma bapasura bakibasha kugira baje gukora, kuko ubu muriko mwitangira igihugu. Abasoda n'abapolisi muriko mwitangira igihugu. Nico gituma muca mugenda mukibasha kugira mutangure namwe gutegura akazoza kanyu. Mugabo iyo mu mutwe atakiri, utangura kurira ngo mbega yemwe nzobaho gute? Tangura mu vyiyumvire bunyene. Ibiganiro mwavuze, je ndakunda ibiganiro kabisa. Ibiganiro icyo twopfa ntitwopfa ibiganiro kabisa, mumfasha gutora umuti. Erega ibiganiro, abantu ntibazi ibiganiro ibyo ari byo. Bazi ngo ibiganiro ngo mpa mpa. Oya, ibiganiro dusasa ku meza ibibazo, tugaca twicara tukabitorera umuti, tugaca tuvuga tuti tugiye gukora iki ubu, kimwe, bibiri, bitatu, tutisha iki kizokorwa mu myaka nka 10, ikindi gutya. Ibiganiro, je ndakunda ibiganiro. Umuntu adakunda ibiganiro si umwubatsi n'umusambuzi. Nsabe abantu bose bazi ko barongoye abandi canke abafise amashirahamwe yigenga, girana ibiganiro n'abakozi banyu, kuko nibo bazobaha imitwe y'ingene mwunguka. Erega nibo babizi, kuko nibo bavyamamwo. Barashobora kukubwira bati mutama wogira gutya, ibintu bica bigenda neza, hanyuma ugaca ubikora, ugaca ubikora. N'aba rero bakorera leta, turashobora kuvuga tuti ibi twobigira uko, ariko hariho abazi ko ari ukuja kwicara gusa. Nico gituma babigwanira ngo ivyicaro. Ibiganiro rero, ico je ndacemera. Ibiganiro mu bisanzwe no mu rugo, ari mu rugo umaze ukwezi mutaganiriye n'uwo mwubakanye, ataco muvuganye mu bijanye n'ubuzima bw'umuryango, ndababwiye kugira muvugane biragoye. Abana utabaganiriza uzohera hehe? Ariko bamubaganiriza wamufise aho uhera kuyaga nabo. Ibiganiro je ndabishigikiye. Yavuze ubuzima buzimvye, ico ngira nacishuye ko uwushaka yuko ubuzima butazimba naze ndamwereka akabanga. Je naravye uno munsi, abahora bitwa abakire ubu nibo bidodomba, abantu bitwa abanyarucari ubu nibo bavyina. None ivyo ni biki? Ubu abitwa abakire kera ubu nibo bitwa boro, abitwa abanyarucari nabo uno munsi usanga akaguru yageretse ku kandi, ariko yinywera akayeri. Iyo akayeri kabuze akoma induru, kuko amahera yiwe arabuze ico yarisha. None abandi nabo ubuzima burazimvye. None wari uzi yuko ubuzima utabuzimbuye buzozimbuka gute? None muzokwa mu maserivisi gusa, nta mwimbu muzana, none bizogenda gute? Tugere dufyature amahera, umwe wese ahembwe 100 000 000, turabe ko ubuzima buca buzimbuka. Umuntu yohembwa 100 000 000, ubuzima buca buzimbuka? Mutadugije umwimbu, nimumenye ko ubukene muzokwamana nabwo. Ibanga ryo kuzimbura ubuzima ni ugukora, gukamisha itunga kama Imana yaduhaye. Nico cyonyene kizotuma ubuzima buzimbuka, kuko Imana yarabiduhaye byose, biri ngaho. None dushaka kwiyicarira ngo vyizane, nje kurondera imfashanyo yo kubagaburira? Oya kweri, none bo babikura hehe? Genda murabe mu bindi bihugu biteye imbere, none bo babakuraho iryo tunga? None twebwe harazibiye aho barikura, harazibiye. Je nabonye ko huguruye, haruguruye. Ni twebwe turi binebwe, ni twebwe tudafise kutamenya n'ikimenyamenya. Shaka mutereze amaso hariya ruguru, mubona hariya muri banyarucari, raba hari amabati gusa. None bajya bubatse zirya nzu baraye ubusa? Nimurabe inzu ziriko ziraduga muri iki gisagara, zitutuza nk'ibizinu. Uhagaze hariya hejuru kwa hari ukaraba aha mwitenga, ntihabura ibisanzwe. None duca tuvuga ngo ubuzima burazimvye, uriko wubaka inzu y'ibati, uba waraye ubusa. Reka kubesha. Abarundi bamenyereye kwidoga gusa, kwama bidoga. Kubera iki? Kagatima ko gusega, tega amaboko, tega amaboko, nta kindi, nta kintu na kimwe tudashoboye. Rero nagira ndababwire, ntitwaba dushaka gutunga, ntuze wigere widodombera ubukene. Rondera imvo z'ubukene, hanyuma uzitorere umuti. Ubwa mbere tubanze dukore amasaha Imana yaduhaye yo gukora. Uwaduhenze agiye kuduhenda ngo dukore amasaha 8 gusa ku munsi. Iyumvire guhomba amasaha 16 ku munsi. Murazi ico arico? Guhomba amasaha 16 ku munsi. Nimugende mukore ry'amasaha 8 ari mu mategeko, uca ugenda ukora andi 8 ivy'iwawe, urabe yuko utazotunga. Dutangure turondere ingene dukora n'imiburiburi amasaha 16 ku munsi. Muri Amerika naragiye nsanga hariho umuntu akora ahantu hatatu ku munsi. Hamwe agakora amasaha 6, ahandi agaca akora 6, ahandi 6, ugasanga aruhuka amasaha atarenga 3, 4 niyo aryama. Hanyuma bamubona ngo aratunze, naho ntimumenye ko yabize ivyuya. Twebwe tusigarwa saa 9 tugiye hehe? Mu kabare. None tuzotunga gute? Ntubona ko muvuze ko ubuzima buzimvye? Tuje mu kabare ubunyene turabe abo dusangayo. Tugende mu kabare ubunyene. Wewe wonywa inzoga ushonje. Umunsi umwe nari ndiko natembera iyo mu mitumba, hari mu minsi yahera abantu bagisegerereza bagisaba cyane. Ubu batunze ntibagisaba, ubu nibo badusororera. Hanyuma rero uwo munsi baca bambwira ngo mutama, baca bakwereka mu izosi ngo turabira aha mu izosi ngo ngo umenga na mizi pasi. Hanyuma emwe narabasororeye kweri, ndabasororeye hajya bahimvye neza, bavuze ngo mutama ngo mbe urazi inzara ingene itwishe ngaha. Nca ndabaza ntiyo muba mwari mushonje mwari gutanga kuvuga muti tugurire umukate mutama inzara iratwishe, mugabo ntimwari gukunda inzoga mushonje. Tuje mu kabare, iyo inzoga zikenye ntimwaba muca mugira greve ngo zana inzoga, zana inzoga, ko mutavuga zana indya. Ayo n'amajambo yo kuruhisha indongozi gusa, nta kindi. Kuruhisha indongozi, ndakenye ndakenye, kugira indongozi vyimba umutima ngo abanyagihugu barakenye, naho kumbe birirwa mu nzoga gusa no mu bamaraya. Aha abafise abagore batatu batatu ni bangahe? Ayo mahera yose mujanamwo ntimwoyaziganya? Iyo mvugo nayibonye ni iyo gutuntuza umutima indongozi ngo yamihahamutse. Kandi nari nabivuze nti umuntu azovuga ko Kenya azaca azambwire aho yakeneye, ambwire ko yari atunze kare, ubu aca ambwira iyo ubwo bukene bwavuye. Nukuza turavugana ukuri, nukuza turavugana ukuri. Umuntu yumva ko akenye nasigura ubwo bukene bwiwe iyo bwavuye, hanyuma nitwasanga butamuvuyeko tuzomushumbusha tumufashe. Hariho umuntu yambwiye ngo ndamuha akazi, nca ndamubwira nti jewe akazi mfise nako kurima, ntitumbera ugenda hanaka uraba umuntu yitwa naka aca aguha akazi ko kurima. Ngo kurima ngo sako narondera. Nti ntukenye rero, iyo wari ukenye wari kuja kurima. Hanyuma aca ambwira ngo basi ngo mpumutahe. Ntushaka umutahe wangahe? Ntiyewe ntigenda urima ahantu ukwezi kumwe uzoca uronka umutahe w'inkwavu zitari munsi ya 3 kandi uzoca utunga. Ngo honyene nta n'ibihumbi 100 ashobora kuronka. Niyo telefone iri kunyandikirako igurwa ngahe? Umuntu akubwira ngo ntashobora kuronka ibihumbi 100, ariko akwandikira message agura amayinite afise telefone, maze acamubwira ko adashobora kuronka ibihumbi 100. Izo ni imvugo ziba zije kugira indongozi igume ituntuye gusa, ngo ifise abana bashonje. Tutangwe kuva muri izo mvugo z'imyidodombo. Murazi yuko Musa yahuye n'abantu bagoma bidodomba gushika ahabwira Imana ati pfa umunyica. Murabizi? None nkubu iyo mba ntari umusenzi nkama ntuntuye, nuko je nama nifitiye umwizero. Je ndizigira Imana. Jewe woza ubona nagwaye woca uba perezida kandi ariwe wabitumye. Mwamuza muriyumvira, muraciye ubwenge, nimuze ruteke umutwe ingene twotera imbere. Dukora amasaha 16 ku munsi, twigire inama, dukora amasaha 16. Icya kabiri nagomba kubabwira twokora, ahubwo nanjye saba inama abakozi ba leta mwese mugira inama. Mwige ingene ikigega ca leta coduga. Serivisi yose, amaministere yose, mutegereza kuzogira inama mwiga ingene ikigega ca leta coduga, kandi muze mumpe icegeranyo. Ndabahe ikiringo kingana iki? Tuzoje ku munsi mukuru wa indépendance mwampaye icegeranyo, ministère kuri ministère, ingene ikigega coduga, inama mwagize, hanyuma muce mubimbwira tuje kubikora, murabe ko amahera ataduga. Kandi aha ndabivuze, iri ni itegeko. Umushikiranganji uri ngaho wavyumvise, uce ubwira bagenzi bawe, ni itegeko ntanze. Mwese inama, ubushikiranganji bwose, imvo y'inama kwiga ingene ikigega ca leta coduga kugira turonke amahera yo kubaka amabarabara, kubaka ibitaro, kubaka amashure no guhemba abakozi ba leta. Ino ni ibibazo si gwacu. Genda mu vyande mu maministere yose yose. Chef de cabinet civil yanyumvise, na secrétaire général dore tumenga ari ngaha, ari ngaha, nihuri mu bushikiranganji bwose bagira inama, ikigega ca leta coduga gute? Ega ibituma kitaduga biriho, biriho, muce muvyiga muze mubinzanire. Ariko hariho ivya mbere, hariho abantu bacisha ibidandazwa mu binywabi aho kugira ngo ntibatange amakori, hariho abandi bashora ibintu hanze, amahera bakuyemo ntibayatahane, hariho ibintu vyo gusesagura itunga ry'igihugu, hariho ubunebwe. Ivyo mbaye ndabivuga. Abantu barareka abantu bakacisha ibintu mu binywabi, ukaza wumva ngo nyongera umushahara, kandi umushahara uri kuvaho nyene. Abantu bakareka umuntu agashora ibintu hanze, ntiyigera agarukana amahera ngo yatahane ari itunga ry'igihugu, hanyuma agaca aza ariruka ngo nyongera umushahara. None umushahara uzova hehe? Abandi n'utwari turi mu kigega bakatunyonora. Nagira ndababwire, muri iyi stade ibice birenga 50% birarenga byose byavuye ku mahera dufatanya bari bayivye. Mu mahera yubatse aha, ibice birenga 50% nabo twafatanya amahera bari bayivye. Nti none ko mu kigega cya leta bamaze kuyasinya ko yasohotse yagiye gukora, reka ndayijanire kuyubakisha, nace ndayazana kuri stade aha. Ibice birenga 50% ni amahera yari yibwe mu kigega cya leta. Ndayafata nca ndayazana, kandi sintariko akora aha honyene. Turiko turubaka nahagikirira burya, turiko turubaka palais y'ukuri Igitega, turiko turubaka présidence na palais biri kumwe byose, résidence n'amabiro. Imuyinga twahejeje kubaka, ubu mukuru w'igihugu ntakija gusaba indaro ashitse Imuyinga. Mu Cankuzo twarahejeje, Kirundo twarahejeje, hasigaye Burunga. Burunga niyo isigaje kubakamwo ikirimba, naco nyene kizokubakwa kizima. Mbona bakaboko baguma agatoyi kamenyereye gukomba karase kagoma gahese, mugabo hariho umunsi tuzogaca ko kase kugororoka kakaguma gahese, tuzogaca basi ubura kugonda. None ntimwumva ayo mahera yose? Raba amahera ari ngaha yari yibwe. Muganwa na niko ngira ngo niko twarezwe. N'amasendika rero, wewe userukira abakozi, namwebwe nabahaye devoir bwa mbere kunderekera abantu basahura ikigega ca leta n'abasesakura itunga ry'igihugu. Sindabona icegeranyo, ngira ngo muriko muracariko muravyegeranya. Ikigira kabiri, namwebwe mwicare muvuge muti: none ntidukeneye ko agashahara kaduga? None kugira kaduge si uko mu kigega hoba hari ikintu? Turabe natwe nk'abakozi, amasendika, twokora iki, ni igiki cokogwa? Hanyuma tuje hamwe, twicare, duteke umutwe. Uburundi je ndazi ko butunze, Uburundi buratunze, ntagire umuntu yihebura. Twari tubuze intumbero gusa, none ubu turayifise. Nagira ndabwire, uno munsi turakenye, mugabo nagira ndababwire yuko ejo tuzoba dutunze. Nimupfe kubahiriza ikintu ndababwiye n'imiburiburi dukora amasaha 16, murabe yuko tutazoca dutunga mu mwanya mutoya. Ubwo rwaruka nababwiye ubu ntirukiryama, ruguma ruriko rurakora. Reka ndababwire akantu kamwe urwaruka rwambwiye, ingorane. Kuri mwebwe abakozi ba leta, BBN nayibonye hano yadefiye kandi bagiye banezerewe gose, muga hariho abandi batuntuye kubera BBN. Nimwiyumvire urwaruka rwigiriye umugambi w'iterambere, barazana ivyabo babijana muri BBN ngo babibapimire. Gushika uwo munsi yabitubwira ni mu ndwi yahera, barase gutanga certificat, aca agenda muri Canada. Canada baramuha certificat y'ibintu vyiwe ko bimeze neza, ashorera muri Canada no muri Amerika, muga BBN itaramuha urupapuro. Nimwiyumviraho muri Canada, BBN niyo iciye ubwenge kurusha abo muri Canada. Kubera iki? Ibiturire. Hajya barondera ngo abanze abahe ibiturire. Iyumvire, Canada aramuhaye certificat, urwaruka rushora ibintu vyiwe muri Amerika no muri Canada, muga BBN ikavuga yuko bitagira agaciro, ntibigira qualité, nta kanovera bifise. Muga muri Canada ho barabonye ko ari vyiza. Ako se akamara amazi ntuze. Je nkajya ntwara BBN nari guca ntanga imihoho, muga ntashobora kubera ntamaramara. None tuzotera imbere gute wari kutworohereza yase? Je nababwiye, umwiza ndamuvuga n'umubi nkamuvuga. Nimwiyumvire nk'uwo mujene afise iciyumviro giki kuri BBN? None tuyifuse wumva yuvuga ko duhomvye? Erega hari n'ubushikanganje mpamvu nti none tubufuse hari ico abenegihugu baba bahomvye? Ngo baba bahomvye akazi badakora. BBN naragiyeyo jewe nyene, navuye mvuze yuko batoshobora bonyene kugira ico bavuze, kuko bo bonyene ntibari emwe. Nasanze ibitangurirwa, nsanga ibihoma ku bibambazi, nsanga na ya désinfectant umuntu ahonyoramwo mu kwinjira muri laboratoire ntibagira namba. Nca ndavuga, none aba bovamwo iki? Hariho umudandaza bigeze guhomvya. Aha jewe menya vyinshi. Iyumvire umuntu yinjije ibidandazwa bikuye hanze, bagaca bankira ibindi ko vyinjira ngo abanze aheze gucuruza. Urumva araza ati ntiwemerere ko ibidandazwa bisubira kwinjira ivy'iwanje bidaheze. Arafata neza, aravuga ngo ibi ntibigira qualité neza. Nca ndagenda ndakurako kuri vyo, nca ngenda gukurako ku vyo yemereye, nca ndagaragara n'ivyo BBN yonyene iriko irakoresha, navyo ndabitwarako, njana muri laboratoire yerekana bimwe. Kubera iki? Ibiturire. Ngo wewe ngo bizibire bijya, je ngo marije ncuruza ndumwe aha muneganega. Aho mwaguwe bagabo, abo muri BBN muranyumva? Sinabonye mudefira muraha hajya, ntimwari kudefira imbere yanje muzi ko babimbariye. Ndabagayiye abambaye ikidari c'ikimaramare nabo kabisa bambere, ndabagayiye kuko murateje inyuma igihugu, murateje inyuma igihugu. Ndabibabwiye, umuntu kwigirira entreprise mukanka kumupimira, ari mwewe ahubwo mwari kumuherekeza mumwereka ivyiwe. Tangura mukore amasaha 16 ku munsi. Rero umuntu azaho ikintu muri BBN ntahere iminsi 3 kitararonka inyishu. Ibi ndiko ndabivuga ko nabonye uno munsi hadefiye abakoresha gusa, ntihadefiye abakozi. None ko arabo muri leta nabonye badefiye gusa n'abakoresha, none nogenda ntaneguye? Abantu bahora bavuga ngo ndindiriye intumbero, kuva uno munsi ako kantu mugafute. Kora. Je ibihugu nkabona ingene abandi bakora, ntico mpa nk'ijana rikora nk'uku, Uburundi bwoca butera imbere. None usanga bicaye bariko bibereye kuri WhatsApp ngo mwomenya amasaha aragera, ngo barashika kuri comptoir, ari ivyo gusa bibereyemo, agaca ataha. Kora amasaha 16 ku munsi, murabe ko Uburundi budatunga, ntihagire uzosubira kwidodombera ubukene. Ubukene ni ikintu kigwanywa kigahera, tuje bukivi gusa. None rero ndabona yuko hariho abaje kudefira kugira bahige akanyota, muga muraba neza Brarudi hafite abakwiza, kuko abafise akanota ubu ni benshi. Reka navyo gereza murabimenya yuko abafise akanota ari benshi. None rero mwese ndabipfurije umunsi mukuru mwiza, muwukore munoganza iryo jambo ndababwiye, muryinovora naho rirura, mwemere muryinovore kugira ngo mu mwaka uza kaze kabe kari agahimbare nka kumwe mugwaruka nja numva nezerewe. Mwese rero Imana ibahezagire.